atu ka kalnak ding hi Mimi Restaurant ah a si. Cun annih hi rawl phunphun an ngei. Soup siseh, tomato siseh, a e siseh an ngei i cun summer caan zongah a e phunphun nan rak ding kho. Cun atu ra lai dingmi CYONA zongah mino kan unau le pawl zong hika ah hin na kan leng kho. Macun a e nan duh tik paoh ah nan rak ding kho i nan i dor kho. Atu hi a chungah kan lut cang hna lai. Let's go! So good. Menu an ngeihmi vialte ai breakfast zong an ngei. Lakphak siseh, puri siseh, ejakuai siseh, mohinkha zinglei zongah zeipaoh nan rak ei kho. Cun a e zong phunphun an ngei. Cun a toh, khohsui toh lei zong a phunphun an ngei. Ṭhamincaw phunphun zong an ngei. Khohsui toh he siseh, khohsui caw he siseh, zeipaoh a um. Nan rak cah khawh dih ṭhiam. Shan-khohsui zong an ngei chih. Cun kaa lei ahcun chicken curry, curry phunphun zong an ngei i meh phunphun zong an ngei. Ngapawng zong an ngei. A singcaw zong an ngei. Zeipaoh cah khawh dih a si. Cun a donghnak lei bik ahcun soup zong an ngei i an soup hi phuntling ngai. Fish soup, ce-u soup, ameta soup, seihta soup, tom yum soup. Hauphot zong ah hin minung cuzat cuzat te um lo. Tampi an i tlum kho. Nan rak lennak lai kan in sawm hna. Cun an ngeihmi, a hlei in an ngeihmi phunkhat cu hotpot a si i family lei zong in siseh, hawikom lei zong in siseh, hika dawr ah nan rak leng kho hna. Zeitik paoh ah hotpot a ngah, zeitik paoh ah nan rak ei kho. Cun a ra lai dingmi CYONA kan unau mino pawl zong nih hika dawr ah hin na kan lennak lai kan in sawm hna. I an rawl hi cu nan i ngaichih hrimhrim lai lo, rak try ve lengmang u. Cun na kan leng u. Hika hin i dawr u, zeitik paoh ah welcome nan si. Rak kan leng, rak ei ve hika dawr ah. Kan i lawm.